Takok ni bumong. An bumo hiron de borma. Ke mo thai ni bumong jaga ni bumong ke saglo. Nailabari. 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 Kai dabu nang jani ni je mo hairok je nang chuba sunang mani tamba kai nang mo hairok chuba sunang kha. Ani mokol haya o bolongo thangtani bufang bosa bujang ma bayang mo hai kai norok borong thani suba sunai ta. Bufang bujago. Bufang bujago. Bufang tana thangtani. Bufang tana thangtani. Bufang dok phaljao haida. Bufang phaloi jago bol phaloi jago wa phaloi jago ta. Bufurung besok bufurung mani mo. An mo antoto 15-20 din kai to khana. Kai doctor go abo hai gorok bithi bori rok sasaka nanai jakha doctor. Doctor khai to naijak maya rang puisa kri ni bagai thang maya. Kai nukung dogo khoro bosu tong ni Ni nukhungo to family. Jeng nin chere rok bosu tong. chere rok 7 jona tongo. 7 jona. Joto tong bayo na. Joto tong bayo. Kai nin logi kai tongo. An logi bo tongo. Iko ani je dukhumani inko mani abarong sai khanari kha kai asuk no tabu norok chuba kha ba angbo khub no ka ham jakha. Sabo na phai no. Iko mothani torop hoite ano subana phayo. Khana hoy. Hai hamai chini media person sono sung ini ora chini West Sampasora tei West Tok ya eba nalia sung chini takuk hironda sung suasu phaimaka sung phaimaka karon khabono chini babagara dagimani bisingtei chini babagara sawoje para ba kamagami dara sugya masaya manungya ba haya saya abarong noro nai subasu kladi ba dara ration card kire borno ration card kladi abaharo dagima tonga bisingtei sung chini babagara suna suju khaima bisingtei sung chini babagara dagi mumbai sung chini bono kihisa marum dal kok pias soyabin abaharo sung bono kihisa subasu lalema sung chini jotono tingora je chini putus sung je numani jotono paljora kisemisa rangwei sung bono so khlaima ka hambai ilano sini media takukno belakan hambai tini singo nalia kami wo isu yo posim toksaya edisi village kelayo sini takuk hiron de burma sing salkija sekang no khnaka bo dalai khino suba sunangi tong hinai bolongo thangtani wo bini mokolo bufang nangma bai bo tabuk aji mayang tong kunuknani bo rang kri bini mokolno aba hai khnawi sing tini বিশেষ ভাবে পশ্চিম চাম্পাসরা এডিসি ভিলেজ বাই অরনি চিনি পশ্চিম তকসায়া মিলি সুঙর কোন কিসা চিনি যে চুক্তি সুবালাইনান ফাইজাক সুঙর তিনি চিনি কয় পলিটিক্যাল ডিস্ট্রিক্ট নি ওয়ার্কিং প্রেসিডেন্ট চিনি তাকু পৃথিত দङ চিনি 26 আশ্রামবাড়ি ব্লক কমিটি নি ইব্রাহিম থানি ভাইস প্রেসিডেন্ট সুবল সিং দেববর্মা চিনি পশ্চিম চাম্পাসরানি চেয়ারম্যান তাকু রাজেশ ভাইস চেয়ারম্যান মানব tei posim tokseni sini chairman takuk tapos no khobui sini aro o chung posim jambasara tei o posim naliani susini tongop mathani bororok angkai chung tini omono chini bubagrani je chini thani jotoni thani kok sarmu jekhane chini bororok chuba sunang tongo a jagaono chung chini je sukti subanan bangi bosuno kok sar tongo abongka bini kaisa sungno asuk hamjakmani bo sungno hamjakmani bagai tongma asuk sal kolongmaromui aboni kisisa mari hisabe sung tini sini posim sampasara te posim tokse nengai takuk sini hiron de burma bono sung kisa suba phaika ngai abon bangai joto bororong sung koboknai omo hai suba sunang tongnai bororokno teibo tongma khna hoito atirogo thangai suba laina nungthum বিশেষ ভাবে চিনি mo kaisa buwagra chini do phano tidulnani chapnani phaitaniwa chini ya hamjak mung no joton kotor hamjak mung bisingtino jeng do phao thamcha thupchangi manai tini amo haike hamjak mung ba lekhe jeng chini do phao piring porai orai porai tongmani hamjak mung bai abo bebak kamanai ke buwagra bon nai joton hamjak mung dilai jeng tongnani engkai abono jeng tini asuk kok kolok saya tini jeng bono subai mangka bina mokol kunuk tanibo sung bahai ke subaiman abono sung nailai nai jate bobini amokol hamiang tongmani
bo hamtung ajiui chanani bo teisa sep mantung jate tamhinai bo agin haikeno thangi বিভিন্ন জায়গাও থাঙ্গি একনি সামুং খাইনানি বুফাং ফালি চাজাও হিসাও ফালি চাজাও হিসাও আবরক বতেইসা ফালি চাওই আজিনানি সেপ মানফুং ini जों किसा साइटक नायलायनाय बनो बाहायके बिन मकल नुकमान आसुमा